Haleluya. Amayang pai zia bo to pamin patkom zia ni. Nakyang ada kyang wa to pa phading ki ging na hiam khat be ki chin ye ma. Amen. Amen. Alian pasian chi to pamin phanang nei khom ni ma. Be
chế oh hallelujah lu sim kem bộ sung khen tô pa mai pha dung khom lại ni kanun tang na nang ha na khusung nong ke chính tang đâu bi ma na amen hallelujah amo pen na mo na ang nong ho
nang tu hong ko kahimalau ke amen nang hong ta kau sakti bita hong umi nai na ku tak lam to kon hiaring hi to pan hong chi ai ma kai lung wang no lu sim khe bao sung khai nang to nang to ngom kho hi malau lo pa na din na khu tok lam tok to pa ko teong len den na i na khu tok to pa ko teong len den nang ma hi che hallelujah lung dam luang e lung dam ko lo dinga lei bat kanai ke hi to pa lung dam ko lo dinga na tunga to pa ka hoi na to pa ki ching lua tung alung dam ko kham ni pa lung dam lo ngai to pa nong ina te hang ase pen mun ban to pa nang ban ma to ba no hoi na to nong tua me di na to nong tua mong ne lo ina to ni man lung hang lo nge na ina te lai sa ang sunga to pa ko te bitakin nong ching nong ke manin to lung dam na kong puwa ko hi
pao nang mahangin to pa ko de digding oi siang to manin long nong piang manin lung dam ngai to pa nang na hoi nang na lian hi nang be hi to pa kong i pen kong ngai pen nang be hi che asang pen to pa nang ma nakidim hi panabiak biang na khem pe to pa nang mai tang ton tung ta in ichiang dunga to pa nang man nong ton pi manin na tungalung dam kong ko uhi kanai lai hulet hunte sunga jong to pa nang makasiang thoin thupang piak sakila nang mai kamal te jong to pa ko tia ding in ahoy te to pa nang man kanun tak pi theina ding hong isang ya lai tan chin le kon nei khem bok nang makut kuang mon su kong kiap kong bia ka pasian ho amen